gorlan dol guri saje utte aga heyon. Bek mani milinei punno holat, mono siye lobong ami punno madat. Patturu turu. Ecche November major 8 tarik, 2021 sal, Bangla Hadi major 23 tarik, 1428 Bongabdo, 2565 Buddho bojoror sombajjer dol ei dinot Toimidung Bono Bhabona Kutirot baro barottei bego dangor dan, Kothin Cibor Dan odo jar. Ei mani jinghanit nanan babotte para doja songsar dugottun soran pebatte Buddho sabat porom pujjo sroddheyo Bono Bhanter onusasonot binne diborot binne porbot pojjoni gotton jangor mui Sotabdi Changma. Pojjoni gotte mor hono bul oi thele more heno soge degiba. Pojjoni guribar age aoj guri, torona guri, ju ju gojangor Bhogoban Buddhore, a ju gojangor dhormo holobot ejeye bego dangor sroddheyo Proggalongkar Bhante soho nanan jagattun ecche Sakabon Bihar a Kutirottun egottor oye bek bhante dagire. Ei punno holat sroddheyo bhante dagi ejanai ama ei punno hola nuo ronge nuo saje dol guri saje utte. Sero hitte muri muri ecche ama ei Toimidung Bono Bhabona Kutirottun hayottun durottun nanan jagattun ecche ei dhormo holabot tubui dhormo porenne gorbo korba korbi bap bei ma bon bekkunore ama toppettun sittigol bhagidi a hojpana. Pujoniyo bhikkhu songho a sodor more hoj peye punno guriye manei lokkun. Ami ekke binne madanor punno holabo aro dhormo gittoi bekkunore logi udi goribo. Bekkunore hansuk guri ganno suni dinei logi udi goribo, goriba. Dangubi Boishali a Rupali Changma dagi. Dhormo gitto likke sroddheyo Dobbo Bhante a goja diye Progabir Changma. Keyboard-ot age Dangu Dharasmoni Changma. Sadhu, sadhu, sadhu. Hello. Hello. Ecche punno dinot soron gurir pujoniyo Bono Bhantere. Gyanor sodok pudei dos, o Bhante tui amare. Ecche punno dinot soron gurir pujoniyo Bono Bhantere. Gyanor sodok pudei dos, o Bhante. Sadhu, sadhu. Upasika bo, mui dol dol guri hono janong. Sukhā ammattiyatha loke, atho pettayatha sukhā, sukhā samayatha loke, atho brahmayatha sukhā. Bhogobanor sotto hodai tomar bekkunor suk ok, mongol ok, unnoti ok, sribiddhi ok, sokol prokar rog bedi, apod bipod, ontorai upodrob kadi jok. Kono ek jonomot nirban obo hetu. Tumi tun sommok dristi bono bhabona kutirot 12 barottei subo danotton kothin subo dano bini madanot punyo holabot onusthan monchot boni hiju hoda hobar agedi bondona gorong Trilokor srestho mohakarunik Tothagoto Orhot Sommok Sombuddhore, se poredi bondona gorong porom pujjo Orhot Srabok Buddho sroddheyo Bonobhantere, uposthit ageyot amar porom pujjo Bonobhante, Sisyo Songho Prodhan, Rajbon Biharor Abasik Prodhan, amar porom sroddheyo Progyanongkar Bhantereyo juju gorilung. Sroddheyo Jinobodhi Bhante soho idukkemot dangor bhikkhu agon, mo uguredi tarare bekkunore juju gojinei. Sigon bhikkhu lok, durottun icche, haittun icche, upasok upasika lok, tomar bekkunor suk ok, mongol ok, ashirbad kamona gurinei badi guri hoyekkan dhormo hoda hobatte jangor. Ami do bekkune suk toge, suk pebade hamani suk no pei. Hi gorle suk oi, siyen suk no pei. Jar karone sukkan amattun durot thai. Te Bhogoban Buddho hoyede, jogodor moddhe ma bhokti suk, baba bhokti suk, bhikkhu bhokti suk, ba sramon bhokti suk. Jara suk togan, tara jodi ma bhokti goron, babore bhokti goron, bhikkhu songhore bhokti goron, ba sramonore bhokti goron, obossoi tara sukkan pebak. Bhogoban Buddhoreyo jonmo jonmantore dega jaide, te ma babor proti hoto jotnosil, ma babore hoto sroddha gotto, bhokti gotto, seba gotto, pujo gotto. Ei ma baba bhoktiyan mohapurushjonor bile chiragoto ekkan dhormo, jiyen bohu kal dhori bile soli ejette iyen, sotpurushjonor, gyani manuchunor siyen bile ekkan dhormo de. Jara sotpurush, gyani manuj, mattei tara mata pitar proti seba guribak, somman guribak. Jara osotpurush, tara ei ma babar proti seba no goron, somman no goron, sroddha no goron. Bhogoban Buddho ek somoy te Todego jonomot jonmiye. Todego raja oni oi rajgrihot uttor pugedi birat ikko mono gorat semei bonot jonmiye Todego raja oni oi. Te siyot ta loge aro hajar hajar todek. Te prottidin bodhisotto hi gore? Haddo toga jai. Dan boyottun, pettige dan hei hoi, ette siye tudot guri aro ane. Te onnanno todekkune han ole han, tara hintu tudot guri no anon. Ete hai ole hai, aro tut guri ane. Te jibe bui ragai, sibe sinte olode, ai todekku hai ole hai, heye nejai. Ar onnanno todekkun do hi nuyo nejai. Ei todekkure dora puribo de. Te hi golla? Icche dal patte, hinne dal patte, ek somoy bacche jalano. Te pujor gorede, o hotte Todego raj, tui ki mor sotru naki to gorot dano gola agon? Haj ole haj, hitte nejai? Te hotte, o manob hotte, mui tor sotruyo noi, mo gorot dano golayo nei. Sei seni bananot kor mui rin dongoloi, rinun sujongoloi, don garangoloi diyo. Todego raja hodan manuccho buji no pare. Te hotte, siyot rin dena otto hi? Mor sogun egono theng age, adi no otton, duo age, uri no paron. Tarare hajjo nidonge, rin dongoloi di, ekdin buro hale more san para. Ei je mor sogun, theng dene di hidi, adi no otton, por dene di uri no otton. Ei sigunore uri nejedi tudo gurinei. Jemon tumiyo do toma posabare ani do, bazarot gele, gom gom haddo nije no hini ani do. Ei teyo senekke gurinei, ta sounore haddo ani dilo. Ei sotte je seni bana no totte mui rin dong loi. Rin sujolo hi? Mui jekke sigon elung, baba loi maba more hoto hosto guri haddo ani didak. Ei je dangor guri donni habeyon. Siyon mottun ikke rin oyon. Ei mamare ar babare mui nidonge buro oyon. Adi no atton, bere no atton. Ei haddo ani hotte mui taratte nidonge. Seddon gara nahi siyot? Tin rin to tote gabon. Sigun amar murubbi dokke, boyose dangor. Sigune uri no atton, uri no atton, bere no atton. Sogedi no degong, ondo oi jeyon doi. Tarare nidonge ei ajai, ei punyor phole, jate mui porokale suge thangbo. Tarare uddeccho mui dan guribatte nejange. Se todek puro todek punore mui dong guri. Ei danor punyor phole ta jate porokale suk pangoi, suk pangoi. Tumi so bodhisotto te ikko todek onei porjonto emma ekkan gyan ta. Te porohalo side bore ikke. Dhon garana otto hi? Je dhonan te loge guri nejebogoi, jonme jonme soman guri thebogoi. Se onugami dhonan hoda hoide siyen. Je dhonan ama somar obo, jonme jonmantore amare suk dibo, bol dibo, sibe hoide onugami dhon. Ei se dhonan bile te dinedi, tara siyot dinedi orjon gore loi. Te se manuccho degette ba, ibe do matti, pitri bokko, tore pore, ajibon olode tode gora, tui ja paror, ikko tui hej, ikko tui nejej. Matti pitri boktigun, mui tomare hom, jidu jeda sat, somman ekkan peba. Hono karone bipodot judi poro, jadi madi somman peba. Iholokko tumi prosongsa peba ekkan, moronor sorgot jeba ekkan. Jidukko ami do otit Buddho gunor hoyto no degir, hintu bortoman Buddhore onusoron gorle dega jai je prottekti Buddho ma bap pujiyon. Ama Bhogoban Buddho senotte, Buddho motte jeinei ditte osongkho bar te ma babore seba gojje ebong ma babotte jibon porjonto dan gojje. Ei se punyor phole te ei je Sommok Sombuddho o hocche. Ebong Indro raja hodeyo, boro boro pottani padeyo. Je jeda da ma babo punyo. Ma babo seba punyo a. Nidikundo sutro bodo age. Ei sot ma babor punyo ano hodeyo. Ma babor punyo dara tu Chakraborti raja suk, Indro raja suk, monusyo suk, debo suk, nirbano suk. Ebong Sommok Sombuddho ho, Kocchop Buddho ho, Srabok Prami ho. Ani ma babor sare punyo ano bujile age. Aje jatto ma baba agon, toma gorot ebong hono het age, he hettan ekka dole goro. Ma baba hedot jini lageba, sini thik thik nai. Jonme jonmantore heba. Ma baba hettan oti urbor, oti sreshto, oti boli. Ei pithibit sada bostrodhari moddhe joto het age, tar moddhe ma baba het olode oti uttom het, oti sreshto het. Tumi sara adambe unore judi sara bojor dige bhat hebo, habor dan goro, nana kichu dan goro, hintu ma babare dena punyo tumi se sopol no heba. Ma babare dile je punyo obo, se punyo tumi se no heba. Habo monore tumi manjore dan goro. Sadharon manujore tumi guribore dan do, habo. Tobu homme tumi ma babare je habole je punyo obo, se punyo tumi se no heba. Ei je matri pitri bhokti un, sebok punnattun manuj hub somman, gourob, hojpana pan. Thailandot bile ma bap gunore hone gele goro orohot. Jidu phenak sat, ontoto bile bile hobor lom. Hone di ola hobor lom. Mui picchongo indi agon. Se hobor lom. Se sobbo ekkan dej, putibit dejot ma babar proti sikke somman gourob tara dege jano. Aje siyokkone goro orohot, griho orohot, ja goro bidire ma bap agon, oi, ta goro bidire orohot agon. Kiya? Ma bappun itte mui orohoto somo tulo. Buddho pachchan dangor kormo moddhe ma hun, bap hun, orohot hun, songho bek, Buddho rokto bap. Soman soman dangor pap oye. Te sini jodi soman soman dangor pap oi diye, ikko orohot hun gurinei je pabo, ikko ma hun gurinei je se pabo, ikko bap hun gurinei je se pabo, songho bek gorle je se pabo. Buddhottun jeda Buddhottun, hono rokto bap guri dile, ek pudo rokto niri dile, je soman pabo. Tole ma babare jodi hotta gurinei dangor pap oi, orohot hotta gurinei dangor pap oi, tole ma babare pujinei orohot pujinei soman pap gurinei oi. Te jar jar ma bappo thatte orohot somo dullo. Te ei je Porom Pujjo Bonobhante olode te trilokor moddhe pujito, sommanito, je pujjegoi tare te somman pole. Sroddha gurinei je jiye tare manye pujjegoi te pholan peye. Iyot olode jar jar ma bappun obakke. Mor ma bappun motte, tor ma bappun totte. Iyon amar punyo het. Karon iyon amar adi opromeyo upokari. Ma bappun adi Opromeyo upokari. Hotton jibe upokar gocche, hotton jibe amar upokari, bhabi no guri upokar gocche. Sibe olode jonmo diye ma babo, jonmo diye bap. Ei je adi opromeyo upokari ma babore tumi hi guriba ekkene? Tara hamani guri dena. Ma babe aja goronne mo hamani posada guri diba. More guru hale boron poson diba. Ikke je ma babe jini aja gotton, posada tumi jini guri diba ni no paror. Ma babe hi aja gotton tomattun, posadattun? More ekdin boron poson dibo. Habe no ole habe dibo, gaje no ole gaje dibo. Bere no ole tumi dibo berebo. Habor subor dibo, gari jonmo dibo. Gari dibo, hiye dibo dibo. Enikke boron poson ma babe aja goron, posadattun. Ma babe hi goron? Mui je hamani guri no parongor, o mo pobo ini guri dibo hi. Ei aja goron. Ma babe hi aja goron? Ei je mui je bongso niti di fele jangor. Mor je idu bongso kichu niti gom jinis age. Bile osto sil lona, Panchashil lona, otithire bhat habana, songho dan gorana, ghore ghore ani bhikkhu songhore guri gore dan gorana. Ei je kichu prachin gom kichu niti fele dan manchi. Te aja goronne, pobo ini duri thok, ini duri thok, ini ragok. Ei je mo sompotti ani hameyong, ei sompotti mo pobo, mo jiboni bhog gorok. Ebong mui muri gele jahate more ekkena dan dokkine guri dok. Ma babe bile nahi ini posadattun aja goron. Ikke posada tumi sini puri di paro. Tumi jodi puri di no paro de, bhobo songsarot tumi edokke, aro tumi jonmo obagoi. Ei jibonot to bhobissote tomare hoito sedokke kupolan tomare duri pare de. Ei jibonot no pale hoito poroborti jibonot tomar se kupolan duribo. Ma baba jodi oi osomman jinissan, ei jibonot jodi bhog no gorleyo, hoito bhobo songsarot jonmele se phol je tokkon bhog gora poribo. Haje suk jodi pebar so, mui tomare honne, ma babar proti bhokti porayon sroddha goro. Ma babar proti bhokti sroddha porayon ole tumi hamakkai moronor por segot jei pariba, moronor por segot jeba, pore nirban hetu bejon gori pariba. Jemon bortoman Indro raja boyo, te je ikke bortoman Indro raja oye goi. Tar prachin otit kahini rini sele, te ei niti ani palan gocche de. Mui mata pita guri seba gurim ajibon. Jotodin baji them, ma babore seba gurim. Sei broto bole te ajibon pale jeyegoi. Jotodin baji them, mottun bor jonor proti, jibe mottun boyose dangor, gene dangor, tare mui sroddha gurim, somman gurim. Ikke sange sroddha somman jinissan udi jalloi. Tattun se jinissan elo. Ibe mottun boyose dangor, gene dangor. Hub sroddha gocche, somman gocche. Daribar joggo dariye, ason dibar joggo ason diye, bondonar joggo bondona gocche. Enikke te bor jonor proti hub somman elo, somman gocche, seba gocche. Ei bortoman je Deboraj Singho age, te otitor ei kusolani te guri jiyegoi. Bor jonor proti somman, gourob olode hi hon, charitto silor moddhe pore. Ei je charitto silor moddhe seba, sommana, bor jonor proti, dangor jonor proti seba gorana, somman gorana. Ibe ekko sil. Ei sil jodi no thele, somajchan bisringkhola oi. Poju pokki dukko jai aro. Ei seba somman jinissan no thai. Jodi no thele mane, ei charitto sil no thele mane. To Indro raja ode ei nitite ekkore 100% pari jeyegoi. Jabot jibon ma bap seba gojje, jabot jibon boyojestho dangoro proti te somman guri jeyegoi. Aro ekkan de honodin manjor loi rag rag torkos hoda no hoi. Jemon mui Metta Bongso bhante bo hoye. Sob somoi misti bhasha te proyog gojje. Jar loi guro, guro harocche. Bekkuno misti bhasha bile proyog gotton. Jemon kokil bo hi, hintu hojpana paide manujjun. Kokil bo hojpana paide ekmatro tar kontho bo loi. Tar hintu akkolan dol, ebong roboyo dol, hintu tar hiyan hala. Jodio ba hiyan hala obo, hintu bekkan tar bala. Hono jone e jabot suna no gelo, kokillo bile mor opriyo. Bekkuno priyo olode kokillo, tar hoda loi, tar bhasha loi. Tar bhasha, tar hoda, bekkuno modur, modur lage. Kokillo dugile har hocchu lage. Sunibar mone hoi. Ei, enikke tara hi goron? Manjor loi sob somoi misti bhasha proyog goron. Hoda hoba, manjor loi misti bhasha proyog guriba. Mide hoda, sot hoda, gom latte hoda, hanchuk latte hoda bile manjor loi hoba. Iyan te ajibon guri jeyegoi. Aro ekkan hocche, honodin te harap guri no de manjore. Onek manuj do harap guri don. Eta hoda indi, eta hoda indi harap guri di han. Hintu te bile ajibon se harap guri loi. Ek okkor guri de harap guri no de. Mide hoda hoye de, rag rag gori hoda honodin no hoi. Jara bile rag rag gori hoda hon, bhobo songsarot jonmele, tara hodani hiyo bile no sunon. Mane te jodi hissu suni pai di. Korkos, rag rag hoda te manje suni pebo di. Jodi ei jibonot harore sunai, bhobo songsarot jonmele, tuiyo sedokke hanot sum no rakki, gom no rakki, monot duk rakki hoda tottun suna poribo. Iya tui sedokke ham gocchos. Jodi manjore mide hoda hoi, bhobo songsarot jonmele, toriyo bekkune mide hoda suneba. Ete misti bhasine sokole priyo, bekkune hojpan. Ei muan sitte ekkena gome laccho, Bekkune ban guro loi, guro loi, mide hoda hoye. Aro ekkan egottor goro mulok hoda hoda. Se pore olode Deboraj Indro de sara jibon dan kajjo niroto roye. Jotodin baji roye, danan te noi re. Ja pacche somortho nei, te danan gocche. Ei dano punyo phol gocche, Deboraj Indro oye goi. Aro ekkan oye, sotto bakko te ajibon bason gocche. Mijo hoda te mugottun no jorai. Ikke do nitto mijo hoda hoye dan ekdagi. Bebsat mijo hoda hobor honni, sagori gotte mijo hoda hobor. Ekko hotte bani sob hitte mijo hoda ikke no hole no oi. Dhou jone hon sunnong. Ikke mijo hoda no hole hon, sagoriyo uri no pare ekko oye. Bebsayo no pare. Je hono jinis bejo dego, mijo hoda hana hobor. Te mijo hoda hole hi obo? Bhobo songsarot jonmele ei mugottun pojoban nigilibo. Uttani obo dangor, muan obo angor, hono jone toma hodani gom no hebo, hono jone punyo heba, ei jibone to hodani no suniba, jonmo jone toma hodani no suniba. Mitte bakko bason goribe, keu no sune, keu bicche no gore. Hintu sotto hoda hole, ekkuni hojpan name gom pan, bicche golon. Ei mijo hoda hole, eteyo no sune ta hodani, eteyo bicche no gore. Sotto hoda hole ja, je keu manje ta hodani bicche goron. Je sottobadire bekkune priyo. Bhogoban Buddho parami purno gotte ei jukko teyo muan hub sotorko guri peye. Ekkore sottobadi puro guri peye. Ei Indro raja ta sottoban de sara jibon mile ta mugottun juri jiyegoi. Mane sottomoy san sotto hoda jotto mugottun. Ar honodin te ragkan manjore no degai. Ei rag ekkan manjore patto no degiyo. Rag ekko mane sotru. Mui onga budebi, budebi ya manuj jekke tumi jiyo duriba. Buddho jiyan oi siyan gore. Buddho jekke suri jabo goi, sekke te ta sohor firi eje. Ei ragkan jekke ebo Buddho nange ragto, sekke se ragkane jiyan mone hoi siyan hoba jei dibo, goroba jei dibo. Nana opokormo ini gorede rage. Ragor madai manje hi goron? Hamo attun jam don doi, attohotta goron, bik khan, nijore khoti goron ebong manjore khoti guri paron. Ei ragor madai ekkan hamo gom no guriba. Ja kichu guriba, ei ragor madai manjore onisto khoti goron. Je ragkanore Indro raja nahi de, odit jonomot ragkan udana sade de, jurut guri fele di. Hitte Bhogoban Buddho ragkanire tin bhage bhag gocche. Ek bhag gocche rag thaide, panit likke rag. Jok pani ligile indi degongor, indi muri jai. Sigun ek babotte rag. Aro babotte rag hi ode? Madi guri lega rag. Jok madi ligile se lega sapta, 10 din, 15 din thei pare. Uro mara jora guri jiyan ligi jei pare. Siyen sthayi noi. Aro prokar rag hi ode? Pattorot likke lega. Judi hodai gurinei, huninei huninei degongor, mo nangan siyen. Siyot bojor ke bojor, soto soto bojor siyen thei pare. Ei kichu kichu bile manjor agede rakkani, tare sugor ho, bebuk ho, ut ho, gada ho, gora ho, je hodak sak, hono din tara no tulo. Indi sunibo, indi jabo hoda. Indi je ekko manuj agon, manje jiyen hodak sak, homa guri thagede, rakkan no gorede. Aro to botte mane nei, hoyek din porjonto tar proti rakkan debo. Hoito sapta, 10 din, 15 din, 5 mas, 6 mas. Poroborti aro tole guri dole hoda batta hobo. Sibe gocche rag. Aro gocche rag olode, jotokkon tar no muribo, totodin mane hena mani debo. Sangma madai noi kusej, noi mujej, sinikke tar songkolpo siyen tar. Tor proti eto krodo, eto hena mani thebo de. Jotokkon no muribo de, se henagan tattun monottun ujuri jei debo na, sori jei debo na. Ajibon se ta mono bidire age. Sobcheye bile bhoyaboho se ragkan. Goda ragkan obo motamoti sara sapta, 10 din, mas, seni sori jai. Ubo ar aro gom. Ar udi hom ta ragkan. Ete ragi manjore keu hoi no pai, ragi manjore bekkun sori sori than, ragi manjore hokko obhisap duon. Mane sori sori than nei. Ta mui sikke honge, ragkan jiyot age, ragkan siyot thok. Ragkanore no nilana. Moro age rag. Mo ragkan, mui jiddur parong, mui ragebar sang. Toro age rag, to ragkano tui jiddur age tui ragebar sang. Karon siyen nigilile huti guribo de. Jemon honge mui, prottekti manjor pede pede do gu thai o. Gu nei, peton nei. Mo petto do gu age, to petto do gu age. Te se guani judi pode pode fele diyo, indi jade jade. Te manje degile hi hobakke? Ta habore hona ekbar iye hobak. Ta habore buddhi, nana kichu hobak sekkene. Ta habore ekbar iye hona, ta habore hona bujo gocche. Ei je nana kichu hobar hon sekkene hijo. Te se guani judi tui siyot no fele nei, olo olo gurinei. Te tane ora jini de, hodai go, tara honna hi hobo? Keu kichu hoba lakkun noi. Keu kichu no lakkun noi. Te ragkan mui honge, etare rag diya na, otare rag diya na, goro manuccho rag rag, bare manuccho rag rag, pode pode age rag honge buji. Ei pode pode agile jeni ki opriyo oi, Se rag manuccho-yo, goro manucchottun no priyo, goro manucchottun no priyo. Hono jono te priyo noi. Te jiyan age ragkan siyan thok. Siyan no nilogan. Siyan proyog no gorana. Siyan atte guri hoi no jabo. Ijje no dega de, ijje no dega de. Amar ragkan atte guri hoi jabo. Bojjayo. Ei je moitri bhabonar maddhome ei ragkan atte guri hoi no jabatte Buddho hoye. Jiddur paro, sodde bhante je moitri bhabona sigei di, se moitri bhabona gorot guribagoi, jate se ragkan atte guri humi jayo. Ei sattan roto nagi Deboraj Indro ago jonmot pale ecche. Ma bap pujje, borjonore somman gojje. Mide mide hoda hoye, ekotro hoda hoye, seran. Sara jibon dan gojje pachan. Ar sotto bakko bacchon gojje solan. Honodin te ragkan no gore. Ei ragkan udile te hono karone guru guri daje. Guru hene jidu proyojon no gotte. Jitte ta se ragkan ode ragkan pap no oi. Enikke sattan broto palinei ei Deboraj je sorgor moddhe sason gore. Jibe taba jitte sorgor moddhe raja Deboraj Indro, tumi bekkune sunno. Ei je purbo jonmot te somosto gom hamani gojje hene, ei je se sorgor moddhe raja oi age. Te oba songsare jonme rajani sorgot judi suk pebar so, ei tumi sattan broto palon goro. Taba jidu sorgot bile debeda une honde, iyun satpurush, satpurush. Taba jidu sorgot debeda une bile honde, manob logot jara iyun sattan broto palon gotton, iyun satpurush, satpurush bile honde. Te tumi satpurush o. Sattan broto palon mane, sigun taba jidu sorgot debeda oi agon. Idu ticket kari toyon, monano sade jara sorgot jeinei je, taba jidu suk bhog guri pariba. Te tumi bekkun ma bap bhokti gojjo, ebong bhikkhure bhokti gojjo, sromonore bhokti gojjo. Tomar bekkune suk ok, mongol ok, ei ashirbad kamona gurinei mo desona iyot thum guribo.